Di seburuk-buruknya kita, sekalipun kita terancam dengan sifat Rahman dan Rahim Allah itu, masih diberi peluang untuk kembali. Masih diberi peluang untuk menjadi hamba yang baik. Maka ingatlah, ketika pernah berbuat salah dan terancam dengan keburukan, ingat kalimat ini. Baik, sampai sini dulu. Itu rangkuman dari tafsir ini untuk kalimat pertama. Ini tafsir Al-Wasit. Karena Syekh Muhammad Sayyid Tantawi itu salah satu guru tafsir kami. Saya 2006 itu ke Mesir, tinggal di Bu'ath untuk bertalaki ngaji tafsir ini. Sampai pulang, saya kembali ke Indonesia, terus ke Tripoli lagi, Syekhnya wafat. Ini Syekh Al-Azhar yang digantikan oleh Syekh yang sekarang, Syekh Ahmad Al-Tayyib. Nah, sekarang kita sudah kedatangan tamu juga. Sudah tiba ya? Sudah sampai? طيب الآن الحمد لله يعني حضر معنا ضيوف الكرام من مصر الحبيبة جمهورية مصر العربية الشقيقة الحبيبة اللي يكون في هذا المسجد المبارك معنا أولا الشيخ تفضل مشكورا معنا يكون معنا الشيخ علي دكتور علي أين دكتور علي disusun dulu masuk sini. Assalamualaikum. معنا الشيخ علي الدكتور علي ما شاء الله من تلاميذ الشيخ الشعراوي المصري الكبير. Beliau di antara muridnya Syekh Sya'rawi tadi yang saya sampaikan, اللغوي أيضا أهل القرآن الكريم، كان من أحد كبار البعثة هنا في أندونيسيا، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم له الخير والبركة ودوام الصحة والعافية إن شاء الله. Ya, fahimtum? Paham? Nah, beliau ini Syekh Ali, ahli bahasa, ahli Quran juga. Ada beberapa yang bahkan oleh beliau Qurannya di Arab dijelaskan dengan dalam itu. Nah ini ini Syekh Ali, kemudian di sahabat kami Ustaz Muhammad Al-Haqdini di Safara Al-Masriyah, wa Allah subhanahu wa ta'ala yudima lahu al-barakah fi 'amalihi wa aidan yahfaz lahu yani sihhatahu wa 'afiyatahu wa yudha'if lahu al-ujur wa khasatan يعني جميع أعماله طيلة أيامه هنا في أندونيسيا قريب 6 أشهر تقريبا 6 أشهر هذه أيام قصيرة يعني أيام قصيرة. Jadi kita patut berterima kasih, beliau adalah atas agama di kedutaan Mesir. Ini yang mengatur untuk yang berangkat diberi visa ke Al-Azhar dan juga mengatur duta-duta Al-Azhar untuk berdakwah di Indonesia. Dan ini menjadi وهذا قد يكون يعني من آخر أيامي هنا في Indonesia. Ini akan menjadi hari-hari malam-malam terakhir untuk beliau di sini. فلا أريد أن لا أستطيع أن أقول أغادر لأن الشيخ محمد يعني من أهلنا ليس ضيف لنا أهل. Ya, saya tidak ingin katakan beliau izin pamit karena ini keluarga kita semua. Dan وطبيعة الأهل دائما يكون يعني دواما معنا لذلك نريد التكريم قبل أن يزور أهله إلى مصر ونسأل الله سبحانه وتعالى يكون العودة إلى Indonesia. Dan beliau ini pertama kali saya berjumpa awal liqa ma'a Sa'adat Marashah yakun mustashar jadid Yasir masyaallah inna ma'al usri yusra. ونسأل الله سبحانه وتعالى تيسير يعني للأستاذ ياسر سيد ياسر سعادة الملحق نسأل الله سبحانه وتعالى أن ييسر لكم عملكم هنا طيلة أيامكم في إندونيسيا ونرحب يعني بحضوركم هنا شرفنا بحضور فضيلتكم فدائما نحن نقول أهل مصر أهلنا لأن أول من اعترف باستقلال إندونيسيا مصر. Kita harus selalu menjalin persaudaraan dengan Mesir karena negara pertama yang mengakui kemerdekaan Indonesia dan kedaulatan Indonesia adalah Mesir. Baik. Wa huwa Masr. Wa indama sumiyat Masr bi ummi dunya fa Indonesia asmat abuha. Jadi ketika disebutkan Mesir itu ummud dunya, ibunya dunia, bapaknya siapa? Indonesia, ya.
طيب لا أريد أن أطيل الحديث في هذا المقام الشريف، هذه المناسبة الطيبة نريد أن نتيح الفرصة الطيبة أولا لفضيلة الأستاذ الدكتور الشيخ علي صديقنا أستاذنا شيخنا ليعطي لنا كلمات مشجعة فيها أيضا توصيات ربانية ما يشجعنا إلى أن نتقرب إلى ربنا رب العالمين الله سبحانه وتعالى. فنسمح له فليتفضل مشكورا، فأكون مترجما له، فلا يليق للمترجم أن يجلس بهذا الكرسي. Ini ganti kursinya supaya sama ya. طيب. استسمح لنوتي الشيخ علي كلمته الأولى. تفضل يا شيخنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الخلق أجمعين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأطهار الأخيار ومن نهج نهجهم واستنى بسنتهم وسار في طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. Setelah beliau memuji Allah Subhanahu wa taala, bersalawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bermohon keberkahan seperti salawat itu teriring keberkahannya kepada salawat juga Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabat-sahabat beliau, juga beliau memohon semoga keberkahan itu berlanjut kepada seluruh umatnya dan orang-orang yang mengikuti petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai dengan akhir hidupnya atau sampai dunia ini berakhir. بداية أقدم خالص امتناني وشكري للدكتور آدي هدايات على تلك الدعوة الكريمة التي أتاحت لنا أن نجلس بين أيديكم ونرى تلك الوجوه النضرة والرحاب المباركة، وإني لأسأل الله سبحانه وتعالى الذي جمعنا هنا في بيته أن يجمعنا في الآخرة تحت مستقر رحمته، اللهم آمين يا رب العالمين. Yang pertama kami ingin menyampaikan terima kasih dan apresiasi mendalam penghargaan kami yang paling tulus pada sahabat kami yang ada di samping beliau. Kemudian juga yang telah memberikan undangan sehingga kami bisa membersamai jamaah yang Masya Allah wajah-wajah yang penuh cahaya dan kebaikan ini. Mungkin yang dekat lampu jadi bercahaya. Dan saya memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar menghimpun kita di akhirat kelak dengan rahmat yang lebih indah dan kemuliaan yang lebih baik. هي خاطرة قصيرة، كلمتي ستكون خاطرة قصيرة جدا لكن فيها إن شاء الله يعني الإفادة الكبيرة. المسجد هنا بيت الرحمن، وأنا دائما يعني ألتفت إلى أسماء المساجد في إندونيسيا، دائما لها معنى عظيم ومن ورائه دائما معاني نستشفها ملتمسة بالقرآن والسنة إلى غير ذلك. قبل ذلك تكلمت في بيت الإحسان أو مسجد الإحسان وتكلمنا عن كلمة الإحسان. فبيت الرحمن هناك فرق بين الرحمن وبين الرحيم. Baik, saya ingin menyampaikan saat ini yang simpel saja, yang sederhana, tapi insya Allah cukup mendalam dan luas. Nama masjid ini Baitur Rahman. Saya meriset menganalisis setiap saya berdakwah ke beberapa tempat di Indonesia, nama-nama masjid di Indonesia itu sangat unik. Terambil dari sifat-sifat yang disebutkan dalam Al-Quran. Saya mendapatkan pengalaman sebelum ke sini, saya sempat juga berdakwah di Masjid Al-Ihsan yang di Jakarta, yang di PTM, PJS. Saya menemukan bahwa namanya juga tidak jauh dari sifat-sifat itu. Ini Baitur Rahman. Teman-teman sekalian, Baitur Rahman, nama Ar-Rahman tentu berbeda dengan Ar-Rahim. لكي يتضح معنى كلمة الرحمن والرحيم، طبعا هما من أسماء الله الحسنى التي ذكرت في البسملة، بسم الله الرحمن الرحيم. فنبدأ بكلمة بسم عشان نفرق بين الرحمن والرحيم. نبدأ بكلمة بسم، اشتملت على 3 حروف، الباء والسين والميم. الصالحين والعارفين بالله قالوا الباء بهاؤه، والسين سره، والميم معرفته لما يدور في ملكه.
Untuk bisa mendapatkan penjelasan dan pengetahuan yang jelas tentang perbedaan Rahman dan Rahim, kita bisa sedikit belajar dari kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Kalimat yang sering kita ucapkan tapi punya makna yang sangat dalam. Mari kita mulai dengan kalimat Bismi, khususnya dari kata Sin dan Mim kemudian Ba sebelumnya. Ba, ada yang mengatakan para mufassir dan orang-orang soleh yang mengetahui tentang rahasia makna ini mengatakan Ba-nya dari kata Al-Baha, yaitu satu keagungan, kedekatan, kemuliaan. Sinnya adalah sirrun, rahasia. Kemudian mimnya adalah ma'rifah, sesuatu yang dikenali. Jadi ada keagungan, kemuliaan, dan ada rahasia di dalamnya, dan ada sesuatu yang dapat dikenali. لن تجد في الدنيا كلاما يفسر بالحرف، كل حرف له معنى إلا كلام رب العالمين في القرآن الكريم. وهذا وإن دل فإنما يدل على أن القرآن معجزة بكل المقاييس، بكل حرف من حروفه، بكل كلمة من كلماته، بكل جملة من جمله، بكل حوار من حواراته. فالقرآن معجز لا محالة إلى يوم القيامة. Kalau Anda ingin meriset atau bahkan mengkomparasikan, membandingkan, Anda tidak akan pernah mendapatkan satu kalimat atau paparan yang setiap hurufnya punya makna kecuali Al-Quran. Kenapa bisa demikian? Karena Al-Quran memang bukan perkataan manusia. Al-Quran firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu kita mendapati setiap hurufnya, setiap kalimatnya, setiap dialognya, setiap segala yang tertuang dalam Al-Quran semuanya punya makna. Dan ini menunjukkan bahwa Al-Quran bukan sekedar kalam, tapi punya nilai kemuliaan yang disebut dengan mu'jizat. Bismillahirrahmanirrahim. Ana ألقيت الضوء عليها وعلى تفسيرها ونحوم حول معانيها. القصد من وراء ذلك أنك عندما تقف في الصلاة بين يدي العلي القدير وتقول بسم الله الرحمن الرحيم تعي معنى هذه الآية جيدا. Seorang ibu punya rahim, tapi Rahman itu status yang hanya melekat kepada Allah semata. Fadal. ونحن في بيت الرحمن. نحن في بيت الايه؟ بيت الرحمن. لكي يتضح معنى الرحمن أكثر وأنها صفة خاصة بالذات العلية سبحانه وتعالى لا يشترك فيها أحد من الخلق، عندما ينزل البلاء والوباء الخلق كلهم يتضرعون إليه، مثلما حدث في فيروس كوفيد 19. بقت الناس في رعب، الناس في هلع، الناس في فزع، الكل يصلي ويسجد ويركع ويرفع يديه يا رحمن يا رحيم، اللهم ارفع الوباء والبلاء عن البلاد والعباد. فعلا الرحمن لا رحمن غيره، فهو رحيم بعباده. Jadi kalau kita bisa paham kata Rahman ini, sebetulnya bisa kita ambil manfaatnya untuk kita terapkan dalam kehidupan. Kita sekarang ada di Baitur Rahman, nama masjidnya Baitur Rahman. Bukankah nama Rahman itu pengungkap segala kesulitan, menghilang segala keresahan, menghilang segala hal yang menyulitkan kita? Maka kalau datang ke masjid ini sesuai dengan namanya, manfaatkan nama itu. Minta kepada Allah untuk menghilangkan kesulitan kita. Tidak semua yang datang ke tempat ini merasakan senang. Mungkin ada yang sedang gelisah, sedang tidak nyaman, ada yang temannya kurang sehat. Bukankah saat kemarin dilanda COVID-19 yang sedang marak, banyak orang berdoa mohon kepada Allah, Ya Rahman, Ya Allah yang Maha Pengasih, hilangkan COVID ini, hilangkan musibah ini, hilangkan penyakit ini. Mumpung masih ada di sini, tempatnya Baitur Rahman, maka mintakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memohon menghilangkan semua kesulitan dan ketidaktenangan jiwa kita, sehingga ketika pulang dari sini kita merasakan kenyamanan. يبقى إذن الرحمن صفة خاصة بالذات العلية. أما الرحيم صفة مشتركة بين الله وبين عباده. الله رحيم بعباده، والأب رحيم بأولاده، والأم رحيمة بأولادها. إذن رحيم على وزن فعيل صفة مشتركة بين الله وبين عباده. Karena itu saya ingin tegaskan kembali, manfaatkan betul nama Rahman ini, karena Rahman berbeda dengan Rahim. Rahim juga bisa diteladani dalam kehidupan kita. Kasihnya bisa bahkan diterapkan dalam konteks kehidupan sosial. Allah Maha Penyayang dengan sifat rahimnya. Bukankah dari kata rahim ini pun bapak bisa menjadi penyayang? Bapak penyayang, di antara nama makna Ibrahim kan Abun Rahim dia. Bapak sayang kepada anak, ibu sayang kepada anak.
Allah sayang kepada hambanya itu keteladanan rahim. Tapi Rahman itu hanya untuk Allah saja. Sesayang-sayangnya bapak perhatian, ibu perhatian kepada anak, tetap tidak memiliki sifat Rahman dalam dirinya karena tidak mungkin menghilangkan semua kegelisahan yang dirasakan oleh anak-anaknya. إذا عندما تقف في الصلاة وتقول بسم الله الرحمن الرحيم آية واحدة، هذا الكلام كله في آية واحدة، الآية الأولى من فاتحة الكتاب. ولذلك سورة الفاتحة هي أعظم سورة في كتاب الله عز وجل. Karena itu saya ingin tegaskan, kalau sudah paham makna ini dan ketika kita menunaikan sholat dan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, rasakan makna itu. Punya kesulitan, minta oleh Allah dituntaskan. Sedang gelisah, minta ditenangkan. Sedang kurang kemudian hati kita, sedang futur, sedang jauh, sedang keras, minta dilembutkan. Karena itulah kemudian Al-Fatihah yang juga diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim jadi bagian yang terpenting dalam Al-Quran. ولذلك هذه الآية بسم الله الرحمن الرحيم آية عظيمة، ولذلك افتتح الله بها سور القرآن الكريم. ما من سورة نبدأ بها إلا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. لماذا ابتدأ الله سبحانه وتعالى سور القرآن الكريم بهذه الآية بسم الله الرحمن الرحيم؟ كأن الله سبحانه وتعالى أراد أن يقول لخلقه ولعباده إذا وجدتم في سورة من السور وعد ووعيد وتهديد بالجنة بالنار أو بالعذاب أو بالجحيم تذكروا أنني في بادئ ذي بدء قلت أنا الرحمن وأنا الرحيم. Kalau kita melihat bahwa bahkan saking pentingnya Bismillahirrahmanirrahim, Allah membuka seluruh surah dalam Al-Quran kecuali surah At-Taubah, surah Al-Bara'ah dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Apa rahasia dibukanya seluruh surah ini dengan Bismillahirrahmanirrahim kecuali surah yang ke-9 tadi? Allah seakan ingin memberikan kesan kepada kita. Kalau kita ngaji kan kita sering mendapatkan juga selain janji tentang surga, kemuliaan, bukankah pernah dengar ancaman tentang neraka? Siksa yang berlipat kalau nggak mau tobat, hukuman-hukuman yang sangat berat. Supaya kita mengingat sekalipun Allah memberikan ancaman atau penegasan dengan hukuman-hukuman itu, masih diingat di benak kita. Allah mengatakan, hei, kalaupun kau mau kembali, ingat, aku punya sifat Rahman dan Rahim. Jadi seburuk-buruknya kita, sekalipun kita terancam dengan sifat Rahman dan Rahim Allah itu, masih diberi peluang untuk kembali. Masih diberi peluang untuk menjadi hamba yang baik. Maka ingatlah, ketika pernah berbuat salah dan terancam dengan keburukan, ingat kalimat ini, Bismillahirrahmanirrahim. Allah itu maha penyayang, Allah itu maha kasih, sayangnya yang tanpa batas, tetap memberi kesempatan kita untuk kembali dan mendekat pada Allah Subhanahu wa ta'ala. هناك سورة واحدة في القرآن الكريم لم تبدأ ببسم الله الرحمن الرحيم، سورة براءة، لأن الله تبرأ فيها من المشركين، والمشرك أشرك مع الله غيره فهو مقطوع من رحمة الله عز وجل. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، فكان حقا على الله ألا يبدأها بالرحمة، فبدأت أعوذ بالله من الشيطان، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، براءة من الله ورسوله إلا الذين عاهدتم من المشركين. Ada satu surah di dalam Al-Quran yang tidak dibuka dengan Bismillahirrahmanirrahim. Surah itu surah ke-9, dikenal dengan surah At-Taubah atau surah Bara'ah. Kenapa tidak dibuka dengan Bismillahirrahmanirrahim? Karena di sini Allah ingin memberikan sebuah kesan yang tegas untuk melepaskan diri dari semua sifat-sifat syirik. Karena itu dibuka dengan kalimat Bara'atun minallahi wa rasulih. Allah berlepas diri dari siapa? Dari perbuatan-perbuatan syirik. Sedangkan syirik itu tidak layak mendapatkan kasih sayang. Syirik tidak layak mendapatkan rahmat. Karena itulah bahkan pelaku syirik diancam dalam Al-Quran di surah An-Nisa surah ke-4 di ayat 48. Bahkan disebutkan kedua kali di ayat 116 dengan kalimat yang tegas, Innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak akan mengampuni dosa syirik kalau dibawa sampai wafat. Ingat kalimat ini ya, kalau dibawa sampai wafat tidak akan diampuni karena memang syirik dengan rahmat itu tidak akan pernah menyatu. Karena itulah kalimat di surah Al-Baqarah, di surah At-Taubah tidak dibuka dengan Bismillahirrahmanirrahim untuk memberikan kesan tegas kepada sifat syirik yang bisa berbahaya dan menjauhkan diri dari rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala.
إذا كان الله سبحانه وتعالى افتتح سور القرآن الكريم ببسم الله الرحمن الرحيم، فحق علينا أن نقتدي بالقرآن الكريم، لا نبدأ عملا ولا نقبل على مذاكرة ولا نقبل على عبادة ولا نقبل على أي شيء في حياتنا، سواء كان طعاما أم شرابا، أي شيء، حتى جماع زوجتك، حتى نصحك لأخيك، حتى إحسانك إلى جيرانك، دائما سمي بسم الله الرحمن الرحيم أبدأ عملي، بسم الله الرحمن الرحيم أبدأ مذاكرتي، بسم الله الرحمن الرحيم أأكل، بسم الله الرحمن الرحيم أشرب، لأن فيها حفظ من الله سبحانه وتعالى للعبد. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل عمل لا يبدأ ببسم الله فهو أبتر، أي ناقص ومقطوع أو منزوع منه البركة. Karena itu penting untuk diketahui pembuka Bismillahirrahmanirrahim dalam Quran harus kita teladani. Allah saja membuka Al-Quran dengan Bismillahirrahmanirrahim. Maka sejatinya itu memberikan isyarat kepada kita untuk membuka semua aktivitas kita mengawalinya dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Maka wujudkan kasih dan sayang di dalamnya. Minum, baca Bismillahirrahmanirrahim. Makan, baca Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan ketika akan berhubungan seksual suami istri pun Bismillahirrahmanirrahim. Sehingga apa? Kita tidak mungkin menyentuh makanan yang diharamkan oleh Allah karena ada rasa Rahman dan Rahim di dalamnya. Menyentuh perbuatan yang dilarang oleh Allah karena ada Rahman dan Rahim di dalamnya. Karena itulah Nabi SAW memberikan kepada kita pesan yang kuat, seseorang yang tidak mengawali perbuatan baiknya dengan Bismillahirrahmanirrahim, maka keberkahannya, rahmatnya dari Allah Subhanahu wa taala terputus. Maka Nabi mengatakan kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fa huwa abtar wa aqta. Setiap perbuatan baik yang punya peluang pahala dan keberkahan tidak diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim, maka terputus nilainya, terputus berkahnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. إذن بسم الله الرحمن الرحيم آية فيها الذكر وفيها العبادة وفيها الرحمة وفيها البركة، هذا كله في آية واحدة من آيات الفاتحة، فكيف لو تحدثنا في باقي الآيات؟ لذلك هي أم الكتاب. الفاتحة اسمها ايه؟ أم الكتاب، جمع الله فيها كل معاني القرآن الكريم من عقيدة ووحدانية وتعظيم وتنزيه لذاته سبحانه وتعالى. فأسأل الله سبحانه وتعالى بحق هذه الآية أن يعفو عنا وأن يغفر لنا ذنوبنا وأن يوفقنا لما يحب ويرضى وأن يبارك في هذا المكان وأهله. اللهم آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karena itu beliau akhiri dengan menyampaikan di Bismillahirrahmanirrahim ada unsur ibadah, ada unsur kasih sayang, ada unsur kedalaman perhatian, ada unsur kemuliaan. Maka bagaimana dengan satu ayat ini saja yang punya banyak makna yang luar biasa, apalagi kalau kita meneruskan ke ayat-ayat yang lainnya termasuk Al-Fatihah yang disebut dengan Ummul Kitab. Semua inti Quran ada di situ. Jadi kita dengan mengamalkan Bismillahirrahmanirrahim saja seharusnya kita menjadi pribadi yang penyayang untuk meneladani kata Rahman. Kita menjadi pribadi yang pengasih. Kita harus meningkatkan ibadah dari kata Allah. Kita harus menjadikan pribadi yang lebih baik. Karena itu beliau ingin menutup mudah-mudahan dengan mengamalkan Bismillahirrahmanirrahim ini Allah memberikan kebaikan kepada kita, mengumpulkan kita dalam kemuliaan dan memberikan pahala kepada kita, serta di akhirat kelak diberikan hasil dari perjuangan kita dengan kemuliaan-kemuliaan yang telah Allah tetapkan. Dan diakhiri dengan salam. أشكركم جميعا شكرا جزيلا. هذه ليست كليمات، وإنما فيه اللؤلؤ والمرجان الذي تسربنا من تلك الكلمات الصافية الفاعلة لنا جميعا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن نقتدي بتلك الكلمات الطيبة ونمثل كل هذه التوصيات في بقية أيامنا. فكما عرفت أن البقية من الله سبحانه وتعالى تكون الصالحة، والباقيات الصالحات خيرا عند ربك. Paham? Baik. Paham tuh lah. Kita bermohon pada Allah Subhanahu wa taala. Ini mahal sekali loh Pak, Ibu. Ya, ini beliau ini susah dapatnya. Di Mesir pun belum tentu bisa dapat, karena kan di Mesir luas gitu kan, orangnya banyak, tapi belum tentu juga dapat kesempatan untuk ngaji ya. Ada fursah ghaliyah jiddan, laysa min as-sahl an najid syai' 'ali yani yajlis wa yufidana wa yudarrisana, falidhalika nastafid yani min kalimatihi min durusihi. Fa maratan ukhra Allah Subhanahu wa ta'ala daiman yahfaz sihhatahu wa yudima sihhatahu, dan menjanjikan kepada kita insyaallah tidak hanya sekali dua kali ini, mudah-mudahan ke depan bisa berkesinambungan.
فلا نريد أيضا أن نستفيد من تلك الكلمات الترحيبية لأخينا وصديقنا وأهلنا السيد محمد بن سعد. هذا يعني كما نستطيع أن نرى من وجه النير لأن أصبح منور في هذه الليلة المباركة, kita melihat bahwa di pojok sana ya, saya perkenalkan ini atas agama di kedutaan Mesir, pojok kiri sana, dan kita lihat semakin bercahaya di malam hari ini karena sorotan lampunya makin ke depan gitu ya. Nah, kita berikan kesempatan kepada beliau malam ini sebenarnya malam perpisahan karena beliau akan meninggalkan Indonesia dan akan digantikan tugasnya yang baru oleh beliau, namanya Pak Yasir. Ya, beliau atas agama yang baru akan bertugas. Biasanya setiap pergantian yang baru itu kalau datang yang baru datang ke kami. Kemudian memperkenalkan yang baru, juga nanti ada utusan Al-Azhar dan sebagai tanda pertemanan, kemudian juga tanda persaudaraan dan mudah-mudahan juga bisa membangun hubungan baik ke depan. فنعطي كلمات يعني ترحيبية بسعادة الملحق الدين المستشار فليتفضل لي مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. بداية أود أن أشكر دكتور آدي على هذه الدعوة الكريمة التي جعلتني أستطيع الجلوس أمام هذا الجمع الكريم. ثانيا أنا لست متحدثا مفوها كما أستاذنا الشيخ علي، ولكن سأتحدث معكم قصة بسيطة عن نفسي. Baik, pertama beliau mengucapkan terima kasih pada yang telah mengundang beliau supaya juga bisa membersamai kita semua di sini. Dan beliau dengan tawadu mengatakan, saya ini bukan pengajar seperti Syekh Ali. Kemampuan bicara saya mungkin jauh, tapi izinkan saya berbagi kisah yang simpel saja. لقد حباني الله بوظيفة تسمح لي بالتجول في بلدان كثيرة حول العالم. فقبل أن آتي إلى إندونيسيا كنت موجود في الولايات المتحدة الأمريكية. Saya mau share sedikit. Allah memberikan kesempatan amanah kepada saya dengan satu pekerjaan yang dengan itu memberikan saya peluang untuk menjelajahi dunia. Jadi saya pernah juga bertugas di beberapa negeri sebelum ke Indonesia ini, termasuk juga di Amerika. عندما أخبروني وأنا في الولايات المتحدة الأمريكية أنني سأذهب إلى إندونيسيا للعمل هناك لمدة 6 أشهر، فشعرت بالخوف. المرة الأولى التي أذهب إلى آسيا أنا لا أعرف لغتهم ولا أعرف شيء عنهم، فماذا سأفعل؟ كيف سأتعامل معهم؟ Jadi yang menarik tuh begini, saat saya sedang di Amerika, saya tiba-tiba dihubungi oleh Kemlu-nya sana di Mesir bahwa beliau akan bertugas di Indonesia. Terus sedang di Amerika dan durasinya 6 bulan. Maka yang pertama terbayang di hati beliau dan benak beliau adalah kekhawatiran. Karena saya belum tahu, mungkin khawatir lihat antum gitu ya nanti itu khawatir karena belum kenal, belum pernah ke Asia, belum tahu bagaimana bahasanya, bagaimana masyarakatnya dan sebagainya. Betul. ولكن بعد حضوري إلى إندونيسيا وتعاملي معكم وجدت شعبا خلوقا متدينا، وجدت وسطية في التعامل بينكم وبين بعض. لم أجد في يوم خلال فترة عملي هنا لم أجد شخصا أسأ إليه أو رأيت شخصا يسئ إلى شخص آخر. وجدت تعامل سماحة في التعامل مع الآخر، وجدت كل شيء جيد. شعرت أنني لم أغادر مصر، شعرت أنني بين أهلي بالفعل. Tapi ketika saya sampai di sini, semua kesan itu berubah. Dari semua negara yang pernah saya tempati, tidak ada yang paling berkesan seperti Indonesia saat ini. Ternyata saya mendapati
masyarakatnya sopan-sopan, kemudian juga sangat toleran, manis-manis, pergaulannya baik-baik, gitu ya. Mungkin beliau datangi ke tempat yang bagus-bagus saja gitu ya. Bisa ya dia datang. Dan itu memberikan kesan tersendiri sampai sekarang saya mau kembali ke Mesir. Hal yang sangat berbeda yang mungkin tidak saya jumpai saat di Amerika sana. Jadi kalau dulu beliau mungkin di Chicago, sekarang ke Chicago gitu ya. Fadlan. كما أسعدني أني وجدت فيكم إناسا وشعبا يسعى لتعلم القرآن، يسعى لتدبر القرآن، يحب الأزهر ورجاله ويقدسهم، والجميع يتمنى أن يذهب إلى الأزهر وأن يدرس هناك. وجدت فيكم الدين الصحيح الذي لم أراه في عدة دول زرتها. وجدت فيكم شعبا طيب بطبعه، شعبا خلوق بطبعه. إذا استمريت في الحديث عن الشعب الإندونيسي لن تكفيني هذه الأمسية الجميلة. سأظل أتحدث لمدة 6 أشهر قادمة، ولكن ليس يوجد لدي وقت لأنني قريبا سأغادر إن شاء الله. Saya betul serius menyampaikan ini, tidak dibuat-buat. Memang yang saya dapati kesan di Indonesia itu berbeda. Masyarakatnya ini serius dari jiwa saya yang paling dalam, maksudnya beliau ya, bukan saya. Jadi masyarakatnya baik-baik. Dan yang paling menarik itu cinta dengan Quran. Dan ini yang menjadikan Indonesia bagi saya istimewa. Masyarakatnya senang ngaji, senang baca Quran. Bahkan anak-anak mudanya pengen punya cita-cita yang tinggi untuk belajar di Al-Azhar. Pengen ada di sana, pengen jadi ulama, bergaul dengan yang baik-baik. Ini mungkin yang tidak ditemukan juga di tempat-tempat yang pernah saya singgahi. Atau boleh jadi di tempat-tempat yang mungkin negara lain selain Indonesia. Karena itu kalau boleh saya memilih, kata beliau, saya ingin memperpanjang tugas di sini. Tapi kan tidak punya kewenangan untuk itu, dan beberapa hari ke depan saya harus meninggalkan Indonesia. Sungguh ini kesan yang sangat mendalam, masyarakat yang baik-baik, dan saya harap semua itu bisa terjaga untuk kita semuanya. والآن بعد نهاية فترتي ومرور 6 أشهر هنا في إندونيسيا، كما أخبرتكم مسبقا كنت خائفا جدا قبل أن آتي، ولكن الآن أنا حزين، وكنت أتمنى وأدعو من الله أن تطول فترتي ليست 6 أشهر بل 60 عاما أو ما حييت. شكرا دكتور آدي، شكرا إندونيسيا، شكرا لكم، شكرا على حفاوة الاستقبال. وأتمنى لزميلي المستشار ياسر كل الخير، وأتمنى منكم مساعدته والتعاون معه في كل شيء. شكرا جدا جدا على دعوتي لحضور وسط هذا الجمع الكريم. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya datang dengan ketakutan, tapi harus saya pulang, tapi saya harus pulang dengan kesedihan. Saya datang dengan ketakutan, kata beliau, kekhawatiran mendalam, tapi saya harus pulang dengan kesedihan yang tak mampu saya lukiskan. Kalau boleh saya memilih, saya ingin diperpanjang, bahkan bukan hanya 6 bulan, kalau perlu 60 tahun saya di sini lagi, untuk di Indonesia. Terima kasih untuk semua yang membersamai tugas saya di sini. Terima kasih teman saya, terima kasih masyarakat Indonesia. Wa nahnu al-an fi naql mubashir aidan fa يشاهد ليس فقط من جميع أنحاء إندونيسيا، ada قناة متصلة إلى جميع المحافظات في إندونيسيا 34 محافظة، والاشتركت معنا أيضا أكثر من 19 دولة. وهناك من حضر أيضا معنا حتى من سلاويسي، من هنا 3 ساعات بالطيارة. وهناك من أتى من كندا أيضا حاضر هذه الليلة. Dari Sulawesi, dari Goa mana? Boleh angkat tangannya? هؤلاء يعني أتوا بالطيارة هذا الصباح، ونزلوا في السكرناهات والطول إلى هنا من أجل المحاضرة. Nah, yang paling jauh selain Sulawesi dari mana? Selain dari mana? Kalimantan Selatan. Wal akh min Kalimantan al-Janubiyah. Nah, Kalimantan al-Janubiyah يحتاج إلى نعم بعيد. أحيانا قد تحتاج إلى طيارتين من هنا من Jakarta. Selain dari Kalimantan, dari mana lagi yang jauh? Tambun sini, Tambun.
Ambon sini, Rawalumbu sini. Ada lagi. Aceh mana Aceh? Aceh? Tidak ada Aceh. Ada itu benar Aceh. Tidak. Ya ini dari Aceh beliau ya. Asalnya di Aceh tinggal di sini ya. Baik. Ada lagi ada Aceh. Bekasi mana Bekasi? Oh, ada Bekasi. Ada. Baik. Ada min Lampung. Lampung huna takriban bitayara الساعة. Lampungnya di mana? Metro. بعد أن نزل من الطيارة يختل الساعتين بالسيارة التالية يعني ما شاء الله من أجل محاضرة وليس فقط المحاضرة أنا أخبرت في الإعلان أن هذه الليلة في تكريم الشيخ الأزهر المستشار فأنا قلت لهم أن نكون معكم يعني قلبا وقالبا فأيضا teman-teman sekalian beliau memperkenalkan ini adalah yang bertugas baru Mustasar Yasir ya Sa'ad Mustasar Yasir beliau adalah mengganti tugas dari yang telah lama yang akan menggantikan pada Allah Subhanahu wa taala an yuwasila العمل الماضي بإن شاء الله النشاط القديم المفيد فنسأل الله سبحانه وتعالى أيضا أن ييسر أو يجعل تيسير عملكم كما سميتم يعني باليسر فنسأل الله سبحانه وتعالى أن دائما أن يديم علاقتنا الطيبة بين مصر الشقيقة وأندونيسيا الحبيبة لذلك نعطي الكلمة لسعادة المستشار الجديد ياسر ليعطينا الكلمة ترحيبية فعليه فليتفضل مشكورا. Kita mendengarkan dulu beliau sejenak ya sedikit saja 5 menit barangkali untuk memberikan pengantar pada kita. Fadhal. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبدأ كلامي طبعا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبعا أنا بداية اختياري إن أنا أتعامل أو أتواجد في دولة أندونيسيا وهي تعد من أكبر دول العالم إسلاميا. فإني قرأت عنها كثيرا ولكن عندما زرتها وجدت أكثر ما قرأت وجدت شعبا كريما طيبا خلوقا شعب مسلم بالفطرة يعني ولد بالفطرة بأخلاقيات الإسلام الأدب الأخلاق الاحترام كل ما ينادي به تعاليم الدين الإسلامي وجدته بالفطرة في الشعب الأندونيسي. ما شاء الله. Sebenarnya kalau saya mau jujur, saya bisa katakan terjemahannya sama seperti yang pertama ya. Tapi saya harus detilkan bahwa beliau menyampaikan yang pertama saya berbahagia, bangga bisa berada dan ditugaskan di negara dengan mayoritas muslim terbesar di dunia. Yang saya saksikan sendiri dengan pembuktian kehadiran saya di sini, karakter masyarakat yang tidak berbeda yang disampaikan oleh pendahulu saya tadi. Masyarakatnya baik, taat dalam beragama, dan juga kehidupannya sangat saling perhatian satu dengan yang lainnya, toleran, dan munculkan karakter-karakter juga yang sejujurnya penting untuk diteladani dalam kehidupan sosial bermasyarakat. وعندما كنت أرى أي أندونيسي في مصر كنت بعتبره سفير لدولة أندونيسيا لأن كنت بشوف فيه أخلاقيات جميلة وأدب واحترام فكان كل واحد موجود بيتعلم في الأزهر كان بيعتبر سفير لدولة أندونيسيا في مصر بكرمه وأخلاقياته وأدبه وحبه للعلم وحبه للقرآن وحبه لتعليم الدين الإسلامي عايز يتعلم ولا يعني ما كانش لا حدود له فإنه يتعلم فكان يريد التعليم أكثر فأكثر لأنه هو بجد شعب جميل ومحترم وأنا يشرفني إن أنا أكون موجود في وسطكم ويشرفني طبعا إن أنا لبيت دعوة شيخنا الجليل دكتور هداية. أنا سعيد جدا بوجودي معاكم وأتمنى من الله إن أنا أكون استكمال لصديقي وزميلي المستشار محمد إن أكون استكمال ليه وبحمد ربنا إن أنا أكون مثلا سبب في أن ربنا يؤجرني خيرا بما أفعل لأن إحنا دلوقتي في قصة إن إحنا كلنا بنحاول بقدر الإمكان نعلم بعض تعليم ديننا ودين الإسلامي وإن أنا طبعا يشرفني الدكتور علي طبعا إن أنا حضرت معاه
فأنا سعيد جدا بالجلسة ديت، وإن يكون أول لقاء في بيت من بيوت الله، فطبعا حاجة عظيمة جدا. إن أنا بداية عملي بعتبرها دي نقطة انطلاقة من هنا، من بيت من بيوت الله. وألف شكر، وأشكركم على حفاوتكم وحسن استقبالكم، وألف شكر. شكرا. Baik, beliau memberikan kesan yang dalam juga. Bahkan sebelum saya ke sini, saya juga menyaksikan selain mendengar bahwa pelajar kita yang ada di Mesir, termasuk juga yang saya lihat, yang saya perhatikan, termasuk duta-duta Indonesia yang baik-baik, semangat dalam belajar, serius dalam menempuh pendidikan, dan saya meyakini mereka bukan hanya pelajar, tapi juga duta-duta yang membawa nama Indonesia. Dan yang paling menarik adalah malam ini saya dikembalikan kepada aura positif ketika melihat bapak-bapak sekalian, khususnya saya tidak sebut ibu ya karena di dalam jamaah sekalian. Dan memang saya ingin mengatakan kebahagiaan terdalam saya adalah tugas pertama saya di Indonesia dimulai dari masjid. Dan ini adalah keberkahan tersendiri bagi saya, akan memulai tegas ternyata kemuliaan yang Allah berikan saya harus dimulai dari masjid ini. Di beliau tuh awal mulanya mau tugas nanti dari sini ke sini dulu bertemu dengan kita semua. Jadi ini kebahagiaan saya yang sangat mendalam. Saya memberikan terima kasih kepada rekan saya pendahulu saya, Ustadz Muhammad, dari apa yang telah beliau siapkan untuk saya sehingga saya bisa memulai pekerjaan dengan baik. Dia juga mengucapkan terima kasih kepada Dr. Ali yang telah membersamai pertemuan malam ini sehingga beliau juga berharap ada keberkahan-keberkahan dengan tausiah-tausiah yang telah disampaikan pada malam hari ini. Sekali lagi, kata beliau, saya bahagia, saya senang bersamai Anda dan semoga Allah memberikan kemudahan kepada tugas-tugas saya dan kita doakan mudah-mudahan beliau juga diberikan kemudahan seperti yang diharapkan. ونشكر شكرا جزيلا على جميع أهلنا فلا أستطيع أن أقول ضيوفنا لأنكم عندما نزلتم أندونيسيا فأنتم أهلا يعني ويكون سهلا هنا ما دمتم في أندونيسيا فنحن معكم. فأنا دائما أقول يعني أهل مصر ليس الإخوة وليس الأصدقاء وإنما أهل. فما دمت هنا فليتفضل يعني مفتوح لكم ولنستطيع أن نعمل التنسيق بينكم وبيننا ما يجعل عملكم يعني يسرا بإذن الله سبحانه وتعالى. الله يبارك فيكم. فكذلك نسأل الله سبحانه وتعالى دائما لأن نحن في مجلس العلم فالدعاء في مجلس العلم إن شاء الله يكون مستجاب. نسأل الله سبحانه وتعالى دائما أن يحفظ أهلنا فخاصة شيخنا دكتور علي وكذلك مستشار محمد مستشار إذن ياسر في رعاية الله سبحانه وتعالى فيديم لهم الأجور بإذن الله سبحانه وتعالى ويدل لهم الخير في كل أعمالهم الصالحة ويزيد من ميزان حسناتهم إن شاء الله. فأهم شيء يجعل عملهم بإذن الله سبحانه وتعالى علامة الحب والمحبة بيننا وبين الشعوب أندونيسيا وشعوب مصر العربية المحبوبة. لذلك علامة من كل هذه الأشياء نريد أن نكرم يعني جهودكم ما دمتم هنا في أندونيسيا. فهذه ليست عطاء ولا هدية وإنما رمزا لحبنا إليكم. فنحن نشعر بأن هذا قد لا يساوي يعني بعملكم وإسهاماتكم هنا في أندونيسيا ولكن هذا علامة الحب لكم جميعا منا. فدعونا واستسمحوا يعني لنا سامحوا لنا بأن نكرمكم بذراع الحب والمحبة التي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذه رمز المحبة بيننا وبينكم. Kita ingin memberikan satu kesan cindramata tanda kemuliaan. Mohon teman-teman bisa dibawakan mana? Nah ya, ini kita ingin berikan satu penghormatan. Ini dulu yang dua, mohon disimpan satu sebentar. Ini tanda cinta, tanda kasih sayang, persahabatan karena beliau ini yang memudahkan visa untuk ke Mesir dan juga memberi kesempatan beasiswa-beasiswa tuh. Kalau di Depak, di tes dan sebagainya kan lewat kedutaan yang memudahkan ini. Jadi kalau teman-teman punya akses baik, hubungan baik, mau ke Mesir, tinggal telepon tuh. Ya, tapi dilihat nih wajah kelakuannya gimana nih gitu kan. Kalau baik dapat ya. Nah, ini kita ingin berikan فهذا الذراع مكتوب باسمي وبالساعة.
Ada maktub bismi, ini tertulis nama saya, wabis sa'ah, jadi nuridukum daiman an tadhkuruni yani fi kulli sa'at. Yani kita inginkan bahwa beliau mengingat kita di setiap waktu, setiap menit, setiap detik. Ya, saya juga bingung tinggi ngikutin keluarganya bagaimana gitu ya kalau ingat kita semua. Pak Nurid takrim li awalan Dr. Teman-teman yang kedua, wathaniyan aydan nurid an yakuna hadha at-takrim intilaqan mumayyizan wa aydan min alamat tansik wal hubb ma'a al-mustashar al-jadid fa اسمحوا لي أن أعطي نفس الذراع dan halamat al-hubb bainal mustasyarin, kita berikan yang sama, plakat yang sama. Wa hadha intilaq al-amal likay yahtam bit-tawqit was-sa'a walakin la yuhasib muddat iqamati huna fi Indonesia. وليس أخيرا وإنما هذه انطلاق المحبة. لو كان هذا مستشارين، هذين المستشارين من السفارة، فطبعا هذا أيضا سفير الأزهر الشريف، فأهل القرآن يعني يطالب بنا أيضا أن يقدم له التكريم، تكريما خاص لأهل القرآن الكريم، أيضا درع لكن درع مختلف لأن درع هذا لأهل القرآن. فهذا أيضا علامة الحب لشيخ علي، علاقاتنا بين أنا أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل بيني وبين الشيخ علي محبة في الله سبحانه وتعالى، واذكرني عند ربنا لو يكون حساب يسر لكم يعني اذكرني عند ربك، فأتمنى من أن يكون رجلان يتحبا في الله سبحانه وتعالى. فنشكر للشيخ علي، هو بعثة الزانية، beliau adalah utusan Al-Azhar الذي يعني يديم وظيفته هنا في إندونيسيا، يشرف الناس، يذهب يعمل الجولة إلى بعض المساجد هنا في محافظات شتى في إندونيسيا. Beliau itu sudah kemana-mana, sampai ke Lombok ya, sampai ke Madura, beberapa tempat itu untuk membimbing masyarakat. Jadi ini bukan satu pemberian tapi alamat Bismillah, Allah barik fiik. Bismillah. Jadi ini tanda cinta di antara kita semua dan kami bersahabat. Ya, lihat duta Mesir itu yang ke sini kami bersahabat karena saat datang ke sini pertama kali dari bandara ketemu saya dulu. Ya, saya jamu di Jakarta, ketemu semuanya di sebelum menyebar. Jadi saat pulang pun kita masih bersama. Awwalu intilaq wa hubuttuhum min Masr yani fi Jakarta fil matar ana istadaftuhum yani istaqbaltuhum fi Jakarta. Fa hadhihi alamatul hubb wal sadaqah bainana. مثلا لا أنسى عندما عادوا إلى بلادهم إلى مصر أيضا دائما معنا التواصل دكتور محمد والآخرين نحن يعني نرغب منكم ألا تنسونا أيضا يعني ليس فقط في أعمالنا ومعاشرتنا لكن أيضا في دعائكم وفي سجودكم وفي جميع أعمالكم الصالحة. Kita mengucapkan terima kasih pada teman-teman semua yang bersamai pertemuan malam hari ini. Satu, terima kasih kepada TKM Yayasan Masjid Baitur Rahman. Nashkur li jami' al-ikhwan al-amilin fi hadha al-masjid al-mubarak fi hadhihi al-jam'iyyah al-tayyibah, Jam'iyyah Masjid Baitur Rahman. Terima kasih banyak untuk malam hari ini yang telah disiapkan dengan baik. Semoga Allah memberikan pahala dan keberkahan untuk semuanya. Kemudian yang diharapkan ya nanti kita lihat lagi, tidak bosan kalau pekan depan ke sini lagi. Ya, atau pekan-pekan yang lain kita akan berputar dulu ya. Baik, satu itu. Yang kedua, wa thaniyan aydan nurid an nufidakum ilman. Kita ingin memberikan sedikit informasi bahwa yang lulus at-tullab an-najihin liltihaq bidrasah bi kulliyat ad-da'wah islamiyah fi Tarablis fi Libya, yang lulus di kuliah dakwah Islamiyah fi 10 tullab 10 orang
sudah sampai di sana, sudah siap. Hum maqbulun fi kulli da'wah islamiyah wa jahizin bitasyara wa kulli syai' insyaallah an qarib sayusafirun ila Trablus. Jadi yang 10 ini yang saya seleksi wahum ahlul Quranul Karim. Ini amil al-imtihan di jami' al-muhafazat fi Indonesia faqat bi ahlul Quranul Karim. Lolos 10 orang. Sudah siap semua, tinggal tunggu keberangkatan. Dan yang kedua nanti insya Allah ini di kampus terkuat juga. Quran masih di Tripoli, di Libya, tapi di Zlitin nanti, Jami'ah Asmaria. Kita akan siapkan 15 sampai 30 kuota, itu pun gratis. Ya kita yang biayai dari sini keberangkatan, di sana full beasiswa semua, tidak ada biaya sedikit pun. Sudah masuk makalahnya ke saya akan seleksi. Dan setelah itu nanti akan ada imtihan syafawi dengan kami, baru kemudian diberikan keputusan. Yang kedua, yang jauh-jauh itu nanti ada paket ya, tapi tidak boleh rebutan. Karena rebutan itu hanya untuk 17 Agustus saat Panjat Pinang. Ya, karena ini habis ngaji, tolong yang jauh dulu, yang paling jauh dulu ya. Itu ada 300 paket kurang lebih. Untuk warga masjid, yayasan tidak perlu mengambil karena sudah disiapkan terpisah. Ya, nah itu nanti ada yang jauh-jauh silahkan. Yang goa tidak usah mengambil karena sudah ada di paket pembelajaran ya. Kalau ngambil lagi bisa menghilangkan hafalan Quran nanti. Baik ya. Untuk yang jauh-jauh silahkan nanti. Kalau yang belum tawakal pada Allah nanti insya Allah akan ada kembali. Kemudian yang ketiga, ini yang terakhir, ingat ya. Ingat baik-baik apa yang kita pelajari malam hari ini kita amalkan. Siap insya Allah? طيب نختم بالدعاء فتفضل الشيخ علي أن يدعو لنا في هذا المقام الشريف لختام هذه المحاضرة. Kita meminta kepada Syekh Ali untuk mendoakan pertemuan kita malam hari ini, semoga Allah berkahi. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. نشهد يا ربنا بأنه أحسن كتبك نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان وظاهر البرهان ومحروس من الزيادة والنقصان. اللهم إنا عبيدك بنو إماؤك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك يا ربنا بكل اسم سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اجعلنا يا ربنا ممن يحللون حلاله ويحرمون حرامه ويعملون بمحكمه ويؤمنون بمتشابهه ويتلونه حق تلاوته على الوجه الذي يرضيك عنا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر والطف بنا فيما جرت فيه المقادير إنك على ما تشاء قدير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تجعل بيننا وبينك في رزقنا أحد سواك واجعلنا أغنى خلقك بك وأفقر عبادك إليك. اللهم هب لنا غنى لا يضغينا وصحة لا تلهينا واجعل آخرتنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلي وسلم وبارك على حبيبنا محمد. Terima kasih Syekh Ali, jazakumullah khair. Terakhir teman-teman sebelum kembali kepada warga di sini, jemaah DKM di sini juga ada kegiatan-kegiatan ta'lim, ustadz-ustadznya bagus-bagus, baik-baik, silakan ikut dihadiri. Dan ini ada ustadz yang tawadu dari tadi, ini sahabat saya nih, teman saya, baik sekali. Ini di belakang saya minta ke depan dulu nih. Ini ada Ustadz Omar minta, tapi karena ini putra beliau Ja'far ikut, sedang tertidur, ya jadi di pangkuannya tidak sempat terpangku. Jadi saya juga berharap mudah-mudahan beliau sehat, ya tinggal di sini dan mudah-mudahan memberikan juga Ustadz ya siraman pengetahuan untuk di sini. Baik, mohon izin untuk warga juga, alhamdulillah kami ada koordinasi, insya Allah kita akan coba juga membangun sekolah Quran di sini di tingkat TK. Ya, jadi nanti ada Akhyar International Islamic School tingkat TK yang sedang kita akan ikhtiarkan dibangun di dekat masjid ini dengan harapan bisa mensupport juga kegiatan ke masjid nanti. Ada anak-anak di sini yang bisa dididik, yang meneruskan nanti
kemakmuran masjid untuk ke depan. Nah, itu agak kuat kurikulumnya, jadi yang diterima cuma 40 orang, dan tingkat TK itu 5 juz. Nanti lulusnya. Kemudian SD-nya 30 juz dan karakternya Quran. Jadi kurikulum nasional yang diberikan, tapi juga dari basic kurikulum Quran dan hadisnya. Semoga ada kemudahan, semoga manfaat. Itu yang bisa kami lakukan. Terima kasih untuk semuanya. Kita akhiri dengan doa kifaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Mohon tertib, rapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Like and subscribe.